Por la gracia del Señor estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente Dios nos permite esa palabra para poder alimentar nuestro espíritu, para poder avanzar día a día con la palabra del Señor. Podamos estar atentos, ¿no? En los oídos, con los corazones también escuchar. Realmente que estas palabras puedan llegar en nuestra mente y en nuestro corazón. Así solamente Dios puede trabajar en nosotros realmente. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 444. Himno 444 del himnario antiguo, ¿no? Comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo me hace sentir. Él llena la gracia mi alma, con él es tan dulce vivir. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, lo sé, con Cristo por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. Lo sé, lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Realmente hemos sido comprados con su sangre, ¿no? Él ha muerto por nosotros para poder librarnos del pecado, para hacernos justos, santos y perfectos, para podernos presentarnos ante el Padre como sus hijos, ¿no? Y realmente poder entrar en el reino celestial. Así también en este tiempo, ¿no? Dios está trabajando en nuestra vida. Constantemente Él nos demuestra su amor y realmente que Él hace las cosas por nosotros. Él trabaja, Él pelea la batalla. Nosotros solamente debemos de creer, ¿no? De que Él ha hecho todo allá en la cruz. Y es lo único que podemos presentar ante Dios, ¿no? La sangre de Jesucristo en nuestro corazón. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Con Cristo podemos seguir adelante. Con Cristo podemos avanzar realmente. Ya todo quedó atrás, todo nuestro pasado, todas las cosas. Solamente en Él podemos encontrar la gracia, ¿no? Solamente viendo en Él podemos avanzar. De otra forma ya no podemos avanzar según nuestro pensamiento. Solamente viendo a Él, ¿no? Por eso es muy necesario el escuchar la palabra, el escudriñar sus palabras, el escuchar la voz de Dios mediante también los siervos, ¿no? Los cuales también están día a día y constantemente escuchando la palabra, escudriñando también. Nosotros solamente debemos recibir esa guía para poder avanzar, para poder seguir adelante. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 512. Himno 512, Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre, cada día te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. alabanza corta, pero muy hermosa, ¿no? Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre. Salmo 9 es muy hermoso, ¿no? Dice, perdón. Realmente la alabanza es muy, muy hermosa para el Señor. Es como un olor grato el cual sube para Él, ¿no? También así Dios nos permite el poder alabar en las mañanas, cantando a su nombre y alabando de esta manera. Realmente es una bendición el poder venir en las mañanas y cantar a su nombre, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 512. Perdón, 511. Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y al cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo realmente nos ama, ¿no? Amén. Y Él ha demostrado en la cruz, como dice en su palabra, ¿no? Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice, ¿no? Realmente nosotros creemos en Él, ¿no? En que Él ha hecho la obra, en que Él ha dado su vida en el Calvario para morir por nosotros, para morir por nuestros pecados. Y de esa manera podemos, realmente por la voluntad de Él es que nosotros alcanzamos la salvación. Realmente, creyendo en esa palabra, podemos entender, ¿no?, cuánto Él nos ama realmente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 217. Himno 217, Corazones siempre alegres. corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. En su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos, aun con gozo, nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegre vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Solamente en Él podemos encontrar la alegría, la paz, la prosperidad. Todo lo bueno sale de Él, ¿no? La paciencia, la longanimidad, el amor, todo lo bueno. Por eso debemos aferrarnos constantemente de Él. Porque en nuestra carne no sale nada bueno, ¿no? Realmente de nosotros sale lo malo, lo peor, ¿no? Por eso es que debemos de aprender de ese amor verdadero que Dios nos da, de ese amor verdadero que Dios nos permite. Mientras más nos aferremos a Él, Él más nos va a dar de su gracia, ¿no? Sí, realmente ese amor es verdadero y podemos obtenerlo mediante Él, bien, buscando a Él, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 455. Himno 455. Suenan melodías en mi ser. del Dios del cielo y un canto melodioso arrobador. Lo cantaré con gozo y gratitud, con muy dulce y tierno amor. Suenan melodías en mi ser de un canto celestial, sonoro, angelical. Suenan melodías en mi ser de un dulce canto celestial. Amo a Jesús que en el Calvario mis pecados ya borró. Mi corazón se inflama en santo amor que en mi ser él derramó. Suenan melodías en mi ser de un canto celestial, sonoro, angelical. Suenan melodías en mi ser de un dulce canto celestial. Será mi tema allá en la gloria del gran trono en derredor. Cantar con gozo y con gratitud alabanzas al Señor. Suenan melodías en mi ser de un canto celestial, sonoro, angelical. Suenan melodías en mi ser de un dulce canto celestial. Hasta aquí con la alabanza, gracias. Muy buenos días, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical y invitamos a todos los hermanos que están en camino poder apresurarse para juntos, ¿no? Con un solo corazón, ya preparar nuestro corazón para escuchar la palabra. Amén, hermanos. El día de hoy también, ¿no? Vamos a escuchar testimonios, vamos a tener presentaciones y lo más importante, el tiempo de la prédica. Esta mañana voy a invitar al diácono Gustavo Espejo, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, le agradecemos, Señor, en esta mañana. Usted ha mostrado, Señor, una vez más su gracia, su misericordia, Señor, con su pueblo, con sus hijos, Señor. Permitiéndoles, Señor, llegar a este culto, Señor. Poder ponerles, Señor, en sus corazones, asistir, la necesidad, Señor, de recibir la palabra de Dios, de poder tener, Señor, un corazón abierto, Señor, para el siervo, para que el siervo pueda poner, Señor, la palabra que usted le está dando, Señor, con gracia, con misericordia, Señor, al pueblo, a cada uno de los hermanos. Porque la palabra, Señor, nos da sanidad, la palabra nos da esperanza, nos da fuerza, Señor. Permítanos, Señor, este tiempo también, los hermanos que están en camino para llegar, Señor, puedan tener ese trayecto libre, Señor, sin dificultad poder llegar, Señor, a este culto, sumarse, Señor, a esta comunión de los santos. También, Señor, los hermanos que oyen por las redes sociales, Padre, puedan tener la bendición también, Señor, de la palabra que pueda alentar, Señor, su corazón y permitir también, Señor, llegar. Padre, en este tiempo nosotros queremos orar, Señor, unidos en oración, Padre, por la vida de los hermanos, Señor, que están pasando la dificultad, la ausencia, el dolor también, Señor, de un ser querido que parte, Señor. Pueda traer, Señor, a los corazones, Señor, de las familias, el consuelo. Pueda traer, Señor, también esperanza y la unidad, Señor. Usted pueda unir, Señor, el corazón de los hermanos de la iglesia. Gracias, Señor, que nos da, Señor, un tiempo para orar, para clamar juntos, Señor. Porque usted quiere, Señor, trabajar en el corazón de cada uno de los hermanos, de acuerdo a sus necesidades, Señor, usted pueda suplir su riqueza en gloria, Señor, en cada uno. Le agradezco, Señor, porque tenemos tiempo también de alabanza, de testimonio, Señor. Permita, Señor, al pastor Andrés la palabra para nuestros corazones en esta mañana. Agradecidos, Señor, oramos así, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, estamos agradecidos. Esta mañana también queremos saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta, y otros sectores más donde cada servicio dominical que realizamos, por la gracia del Señor, ellos también están escuchando las prédicas de los pastores y de los diferentes ministros a nivel nacional. Amén. Oremos por esos hermanos y un saludo a distancia. También los hermanos que están conectados en las redes sociales, en Facebook, en los diferentes idiomas, ¿no?, que están traduciendo, tanto aymara y quechua, también, ¿no? Darles la bienvenida y esperando también que ellos estén junto a su Biblia para hallar la gracia delante de Dios. Esta mañana, hermanos, entre todos los que estamos presentes, ¿quién desea esta mañana glorificar, alabar, testificar, ¿no?, delante del Señor? Pueden pasar libremente. Esta mañana, ¿quién desea compartir un poco su testimonio? Cómo Dios está trabajando en el corazón, cómo Dios le permite pasar este tiempo. Buenos días, hermanos. De verdad, por la gracia de Dios, ¿no? Una vez más acá. Quería compartir un pasaje, pero olvidé traer mis lentes. Y solo quiero dar gracias a Dios, como lo tengo muy guardado, ¿no? La obra de Dios, como Dios está trabajando en mi corazón, como Dios también trabaja a través de la salvación que Él me ha dado, ¿no? Yo realmente el día viernes estaba compartiendo un poco, ¿no?, acerca de la obra de Dios. Solo por tener esa semilla en mi corazón, el Evangelio, Dios me ha dado la gran oportunidad de poder participar en diferentes lugares, exterior, ¿no? Más que todo. Y yo había participado por primera vez en Paraguay, pero después, el 2022, en México. Allí también podía haber visto yo realmente cómo Dios trabajaba en mi corazón, porque en ese entonces estaba con un quebranto terrible, porque mi familia estaba totalmente desorganizada, totalmente destruida, se podría decir, ¿no? Y yo teniendo comunión así con una hermana de Colombia, ella cómo me daba la palabra también, ¿no? Escuchando las prédicas del día, me lo transmitía nuevamente. Y yo volviendo así con esa promesa de allá, avanzaba, ¿no? Pero a veces siempre salía mi ser, mi maldad, para no abrir, pero pese la palabra dice, ¿no? Donde yo estoy, ahí soy luz, ¿no? Para el mundo. Ahí soy luz para mis vecinos también. Pero a medida que pasaba el tiempo, yo iba como abriendo mi corazón también ante los vecinos, porque yo tengo una venta, entonces continuamente la gente frecuenta, ¿no? Entonces, y Dios me ha dado esa gracia realmente, porque en mí solamente era de que, ah, ¿qué me van a decir a un principio, no? Porque yo bastante tiempo estaba viviendo fuera de la iglesia, entonces, ¿qué me van a decir? Ah, ella ya se ha vuelto cristiana, que ella así, así, como había, ¿no? Satanás, cómo me ponía en mi mente, pero desechando todo eso he podido avanzar. En este último tiempo también, yo solamente decía, anunciaba el evangelio a mi compañera de asiento, ¿no? Viajando a Chile. No la conozco, pero el trayecto nos entabló la amistad. Pude compartirle el evangelio, no la veía tan interesada, se podría decir, porque siempre: "Ah, sí, yo también voy, pero así que todos, no creo que yo tengo pecado", así, pero yo seguía insistiendo hasta el final. En la terminal para despedirnos, yo le dije: "No te olvides, Dios murió por ti, tú no tienes nada que hacer". Así como dice la palabra: "He aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Él se entregó como cordero así. Pero por esa hermoso evangelio, ella me sorprendió, ¿no? Acá se presentó después de bastante tiempo. Yo la había desconocido en realidad, porque fue de unas horas, ¿no? Y ni siquiera de frente, sino que era mi vecina del lado. No la miraba tan de frente, pero ella me había reconocido exactamente y me decía: "Hermana, estoy aquí". Visitó esta iglesia, estoy compartiendo también con ella a través por el WhatsApp, así. Y hace una semana recibí una llamada también de Chile, pastor Christopher. También yo había compartido allá llegando, en el momento que estaba esperando, ¿no? Haciendo hora para que me recojan en la estación. Entonces, ahí también compartía, ¿no? Con una persona. Por ciertas dificultades también, porque yo por confiada, como estoy en otro país, sin tener cuidado, digamos. Yo estaba como acá nomás, dando mi celular a un joven para que me tome la foto para enviarla en el lugar donde les estoy esperando, digamos. Entonces, ahí vino una muchacha, una señora, ¿no? En realidad. Y me dice: "No, no tiene que tener tanta confianza, aquí son finos, los choros son finísimos", me dijo así. "Ya se hubiera corrido con tu celular", me dijo. Pero eso fue, digamos, como el motivo para poder conversar y predicarle también acerca del evangelio. Y ella era venezolana. Tanto se interesó de que me dio el teléfono, ¿no? Entonces, yo había olvidado, pero llegando acá le llamé, contactado con ese número porque ella me seguía llamando. Entonces, pastor Christopher me comentó hace una semana, me dice: "La verdad, yo me he contactado con ella, ella está escuchando el evangelio, pero quiere recordar su rostro. Mándeme una foto suya", me dice. "Quiere ella como no se acuerda de usted", me dice. Entonces yo enviándole, ¿no? Entonces podía dar gracias a Dios realmente. No era yo, sino que Dios estaba yendo conmigo, ¿no? Estaba conmigo en todo el trayecto y está conmigo todos los días. Aunque la dificultad me hace ver lo contrario, pero Él está conmigo. Entonces yo esto quería agradecer, ¿no? Como Dios, digamos, si nosotros tan solamente avanzamos anunciando el evangelio, esa salvación que Dios nos ha dado y vamos avanzando y como la gente abre su corazón, no siempre todos, pero de alguna otra manera ellos se llegan a contactarse. Yo realmente yo no soy digna, no soy, me siento a veces inservible, pero Dios así está trabajando en contra de mi ser, ¿no? Aunque yo soy malvada, pero Dios se manifiesta así a través de su palabra nada más. Esto quería dar gracias a Dios también, ¿no? Por mi familia, como poco a poco Dios está organizando, está armando ese rompecabezas que estaba totalmente destruido, pero hallando las piezas como Dios está nuevamente formando, armando. Yo creo que un día ya voy a tener todo como un buen cuadro de toda mi familia, porque la promesa es grande, ¿no? Para mis hijos. Yo había recibido hace muchos años que lo tenía ahí guardado, pero eso me da fuerzas para poder orar a Dios, porque esa palabra no puede ir vacía. Esa es una promesa en mi corazón y esa sí o sí se va a cumplir. No será en este tiempo, tiene, dice, su tiempo Él, ¿no? Él, mis pensamientos no son como los suyos. Dios tiene otra manera de pensar. En su debido tiempo, mi familia realmente va a ser un gran siervo, digo, de mis hijos también, ¿no? Así con esta podía agradecer. Gracias. Amén. Muchas gracias. Dios está trabajando, hermanos. Amén. Dios tiene un plan en nuestras vidas, ¿sí? Entonces, agradecemos al Señor por este tiempo. ¿Alguien más desea pasar? Adelante, hermana. Muy buenos días, pastor. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Buenos días. Doy gracias a Dios porque me permite llegar a la iglesia y recibir su palabra. Este tiempo estamos con el tema del coro. Realmente Dios está trabajando mucho en mi vida, ¿no? A través del ministerio del coro, porque en mi carne de verdad es difícil, imposible. No tengo yo la, no sé música en primer lugar. No sé música, ¿no? No sé nada, no toco piano, no sé nada, ¿no? Pero Dios me puso así como guía del coro, ¿no? Realmente sin la capacidad, sin nada, pero eso me ayuda a buscar a Dios, ¿no? Quiero compartirles un versículo que está en Segunda de Corintios, capítulo 8, versículo 12. Porque si primero hay la voluntad dispuesta, será acepta según lo que uno tiene, no según lo que no tiene. De verdad, yo puedo agradecer por esta palabra, ¿no? Realmente, en nuestro corazón solamente está la voluntad dispuesta, ¿no? Poner la voluntad. Ya luego Dios se encargará, porque ¿quién vive en mí? Jesucristo, ¿no? Jesucristo vive en mí y de Él es su coro, de Él es la alabanza, todo es de Dios, ¿no? No es mío. Entonces yo por eso en esta oportunidad también yo quisiera, ¿no?, invitar a todos los hermanos, sin excepción de edad, ¿no? Nada, solamente abrir el corazón. Porque el coro, ¿para qué fue creado? No para la gloria humana, no para mostrar un talento, sino para alabar a Dios, para servir al Evangelio, para que a través del coro mucha gente pueda abrir su corazón y escuchar la palabra de Dios. Muchas personas, ¿no?, escuchando una alabanza, pueden recibir la salvación. A veces a las personas solamente, ¿no? A veces es el clic para que pueda confirmar en su corazón el Evangelio. Nosotros estamos llamados, hermanos, a predicar el Evangelio. Y una de las maneras es el coro, ¿no? Yo si me veo a mí misma, definitivamente no debería estar ahí. Porque, como les digo, no sé tocar ni un instrumento. Pero Dios me permite. Dios me permite primero para trabajar en mi corazón, para unir mi corazón con la iglesia, para unir mi corazón con los siervos, de verdad. Y también para aprender, ¿no?, el orden y el amor de Dios. Por medio de Jesucristo estoy aquí. Se va cortando. ¿Cuánta gente está sufriendo en el mundo? Porque no tiene a Dios, tiene un vacío en su corazón. Y realmente estamos llamados. Jesucristo dijo: "Id y anunciad el Evangelio". Y eso es lo que Jesucristo dijo. Y a través del coro, a través de las diferentes actividades de la iglesia, podemos, ¿no?, anunciar este Evangelio bendito, grandioso, que Dios nos ha permitido. Yo por eso quisiera que todos estemos en el coro, ¿no? Seamos un coro grande, porque la misión tiene, ¿no?, esa línea. Tenemos al mejor coro del mundo, el coro Gracias, ¿no? Ellos tampoco tenían la condición, pero bajando su corazón, ¿no?, siguiendo la guía, avanzaron. Yo también así quiero avanzar, con muchas hermanas, con muchos hermanos, aprender de cada uno. También estoy orando, ¿no?, porque lleguen, ¿no?, voluntarios, ¿no?, que nos puedan enseñar la música, para que nosotros también podamos aprender y podamos nosotros, ¿no?, ser felices a través de la alabanza, ¿no?, y dar testimonio. Por eso en esta mañana yo quiero dar gracias a Dios por la iglesia, por los siervos. Ya nos vamos a trasladar, vamos a tener un lugar grande, vamos a tener un espacio específico para cada área. Entonces también vamos a tener un espacio para el coro, ¿no? Abramos nuestro corazón. No nos miremos: "Ah, yo soy mayor, no, yo soy muy joven, no, yo no tengo tiempo". Dios ordenará, Dios hará. Solo quiere que abramos nuestro corazón, pongamos la voluntad dispuesta. Eso quería invitarles, ¿no? Realmente, como información, Nosotros ensayamos los miércoles de 5 a 6:30 de la tarde para presentarnos el miércoles en la noche. Y también los viernes de 5 a 6:30 de la tarde, para luego cada una asistir a su reunión zonal o cada uno a su reunión zonal, ¿no? Que podamos llegar a tiempo. Porque en el momento en que estamos haciendo los ejercicios de respiración, en el momento en que estamos alabando, nuestro corazón también se abre. Se abre hacia la palabra, se abre hacia el evangelio. Yo por eso los invito. No nos miremos, no miremos nuestra condición, miremos solo a Dios. Él se va a encargar de las voces, Él se va a encargar del vestuario, de Él es su coro, así como su iglesia. Nosotros somos de Él. Él es nuestro Señor, nuestro dueño. Así que cualquier cosa me pueden llamar al 720 091 85, ese es mi número. Y también, o buscarme, ¿no? Yo siempre estoy aquí en la iglesia o en oficina, pueden pedir información. Pero esos son los días en que ensayamos. Deberíamos ensayar todos los días. De verdad, todos los días debería ser el ensayo. Pero por ahora, como este es el coro en formación, el coro de la misión Buenas Nuevas, La Paz, ¿no? La Paz. Entonces, avancemos, ¿no? Avancemos con el corazón dispuesto, abriendo nuestro corazón. Oren por mí también, ¿no? Porque yo también viendo la situación, mi corazón decae, se desanima, no quiere avanzar. Pero no quiero tener culpa, no quiero condenarme, solamente quiero pedir a Dios su gracia, su misericordia. Porque si no tenemos la misericordia de Dios, vivimos de acuerdo al pensamiento nada más, apartados de la fe. Por eso quedan cordialmente invitados todos a participar del coro. Y vamos a hacer el mejor coro de Bolivia. Eso es todo. Amén, hermanos. Todos quedan invitados. Amén. Dios permite al coro para anunciar el evangelio, como decía la hermana, no mirando, ¿cierto?, la edad, la condición, sino Dios va a ordenar el coro, también la iglesia, también nuestro corazón. Amén, hermanos. ¿Todos quieren alabar? Entonces, participen, ¿sí? Comuníquense con la hermana. Esta mañana también, no sé si hay alguien que quiera compartirnos un poco, hay un poquito de tiempo, su testimonio, antes de pasar a las presentaciones. Tenemos, ¿no?, presentación por parte del grupo Canto de Esperanza y el coro Nueva Alegría. Si no hay, entonces vamos a invitar al grupo Canto Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, Pastor Solitario y Por la Vía Dolorosa. Y también voy a pedir a todos los hermanos, tal vez están algunos hermanos afuera o en la parte de atrás, poder pasar, ¿no?, por aquí adelante. Hay espacios vacíos, ¿sí? Y también ir apagando los celulares, por favor. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y cuando estemos escuchando la palabra, hermanos, por favor, recomendarles evitarnos mover. Amén, hermanos, para no interrumpir a los demás hermanos. Tal vez si desean ir al baño o, no sé, alguna inquietud que tengan, lo pueden hacer en estos momentos, ¿no?, que estamos en tiempo de la presentación. Amén, hermanos. Entonces vamos a invitar al hermano Abdías, ¿sí? Nos va a interpretar un solo. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. Escuchando, ¿no?, la alabanza, podemos meditar en nuestro corazón, ¿sí? Como Jesucristo limpió nuestros pecados. Amén. Realmente, ¿no?, su trabajo es 100% perfecto, ¿sí? Entonces, hoy también, uniendo nuestro corazón, abriendo nuestro corazón, podemos escuchar la palabra, porque hoy día también Dios va a hablar. Amén, hermanos. Les quiero invitar también al coro Nueva Alegría, que nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 405, Volveremos a encontrarnos, el himno número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Todos juntos vamos a sacar nuestros himnarios y junto con el coro alabar. Amén, hermanos. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. soy de Cristo, aleluya, alábenle. Gloria, amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Muchas gracias, hermanos. Esta mañana vamos a invitar a pastor y juntos abrir nuestro corazón. Amén. Esta mañana Dios va a hablar a nuestro corazón, hermanos. Adelante, pastor. Kamisasipktasa, hermanonaka, hermananaka. Jichhürusti Tatitun arup uñxatañäni. Primera Reyes qillqata uñxatañäni. Jalja 17 t'aqat 1-t qalltañäni. 1-t 16-nkamawa ullararakiñäni. Taqinit katupxta, ullarapxañäni. Elías profetax Tisbi sat chikankïrinwa Galaad sat uraqi, jupas, uraqina, jupasti Acab reyiruxa sänwa: Juramentumpi arsta Israelin Tatit Diosa layku, khitirutix yupaychkta, aka markanxa janiw jallux purkaniti, ni sullasan, kunapachatix nayax siskta ukhama sasa. Ukatsti Tatitu Eliserox sänwa: Akat sarxam inti jalsu tuqiru, ukatsti Quirit sat jawira thiyaru imantasinxam. Ukatsti Jordán jawirata inti jalsuta tuqikiwa, ukanwa jumax uka umata umasiskäta, ukhamarusti saraktwa cuervo sat jamach' inakaru manq'a jumataki apaniñapataki sä. Kuntix Tatitux siskäna uka Eliasax lurana. Ukatsti jupax sarasinxa qhiparxänwa Quirit sat jawiraru jakañataki. Jordán jawiran inti jalsu tuqina, cuervo sat jamach'inakawa t'ant'ampi aychampi aparapxäna, alwanakasti jayp'unakasa, ukhamasti uma uka jawirata, ukampis mä qawqha urunakatxa uka jawirat ñaxänwa uka uraqin jan jallu puritap layku. Ukatsti Tatitu Eliasarux sänwa: Saram, ukatsti Sarepta markaru saram, ukatsti Sidón chiqakiwa, ukatsti ukharu chiqapacha qhipararakim. Nayax sistwa ukham jakiri mä warmiru manq'a jumar churatam sasa. Ukat jumax uka warmir sarakïn jupaxa nayaru manq'ayitam, ukat jumat nan Tatituw jaki, janiw t'ant'axas kunaxas utjkiti, mä jak'ukiw utjarakitu, ukakiwa wakullun utjaraki, uka mä wasijansa. Ukatsti pä lawanak apthapinirakïna, jupax ukat wakiyarakïna, nax wakiyäsaskayät natak wawaxampitaki. Nanaka uk manq'asiñ jiwxañ munxapxayät sasa. Eliasax sänwa, jan jumax axsaramti, jumax kunjamti amtaskta ukham lurarakim, nar nayraqat waxt'ita, mä jisk'a turtjam lurarapita, uka manqhar lurarapita, ukat jumatak lurasiskäta, phayasiskarakita. Tatitu, jiwa Israel uka paxsarakiwa, aka jak'uxa utamanxa janipiniwa tukuskaniti, ni aceitemasa tukuskanita, kuna horaskamitixa Tatituxa wastat purxatayxan jall ukhakama. Ukat uka warmisti lurarakïnwa, kunjamtix Elías profetax siskäna ukhamaraki. Ukat jupan manq'apxarakïnwa, profetampi, wawapampi, jupampi ukhama. Janipiniwa jak'upasa, ni aceitepasa, jupanxa tukuskarakïnti. Kunjamtixa Tatituxa säna Elías profetaru. Ukhakama, 16-nkama jiwasax ullararaktan. Wasurusti. Culto de despedida lurasipkarakitan uka hermano Jerónimo Copa ukata. Uka chachaparakipi diaconisa Marta chachapawa. Wasur alwa ukhapi jiwxaraki. Jupax walja mararakiwa silla de ruedan sarnaqaway, janiw sum sarnaqañ, pero uka yuqapa Carlos Copa, jupax mecanicorakipi. Jupax mä silla de rueda lurarapin tatapataki. Ukatwa uka hermano Jerónimosti kusisitäkirakïnwa. Janipi jupax sarnaqañ puyrkäntixa. Jupax ikiñanak jaqusiskarakïna. Uka silla de rueda ukampi sapakipi sarnaqarakïna jupax. Ukatpi jupax amuyaskasa. Ikiñan jaqusiskasa janipi wali aburridosarakïna. Jupax ukanak ikchi, maysax aychax tuksantarakipi, yaqha usunakapi sartarakixa. Ukham mä hermano uñt'arak Santa Cruzan ukhama urakipi kipkak jakarakïna. Ikiñanakpi jaqusiskarakïna. Silla de ruedampix apenaskiraki sartaskän, iglesiar sutarakïna. Janipi sapax sarnaqañ puyrkänti, jan ukax esposopacha, wawapanakacha, jupanakaw apnaqapxañapara. Esposotix ukapatax, wawanakax ukapatax, ukax janipi jupax jutañ puyrxarakïntix, jupax aptaña, ukhamarakïnwa. Jichhakamasti. Jupax iglesiar jutarakiriw, ist'ir Tatitu narupa. Kunjams Tatitu jupan vidapan irnaqaskarak ukham jupax testificaskarakïna. Ukatpi hermano Jerónimox ukhamarakïnwa. Jupax sarawix Tatitu jupar jawsxarakïna. Wasuru jupar uka culto despedida ukan compartiskarakiya, churuynas entierrochini. Uka Santa Cruzata walja hermanonakarakiwa, kunatix jiwapa culto de oración despedidapi nanaka lurapxaraktxa. Pandemian sapurjamanpi sum ukat despedisipkarakiyätana, kunatix usumpi jiwarapkän ukanaka. Yaqhip hermanonakasti jaypachanpi jani uñt'karaktantix. Jiwx janipi yatkaraktantix. Kunasti familiaki ukhaxa. Jiwasat sarxi ukhaxa. Umayjarakipi ukhaxa. Uka hermano Jerónimo ukham jiwasa uñt'araktanpi. Uka diaconisa Marta, jupax saskarakïna. Jupax usutaw saskarakïnpi. Janiw jupa manq'añ munkit sänpi. Janiw manq'añ munxänti siwa. Ukat ratukipi usuntxarakispa jan sum manq'asx ukhaxa. Na ist'asax sarañ, na visit'ir sarañ munay. Janiparu visit'irax sarkaraktanti. Ukat sarañ, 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 takwakiyasipkarakiyät ukat, ukat jupax ratukipi sarxarakïna. Ukat amuyaskasax. Nax sapa ratu culto de despedida luraraktxa. Walpi lup'iyarakitux. Kunawsatix, kunawsatix, juma. Mä uka velorion cajón, uka ataúd satxa all. Mä isk'it ist'arataxaya, jupanak, jan jupax uñsti. Jani nax, na asxarayät jani uk uñxatañ munirikti. Maya rumanar uñstitaspasti. Janiw naya. Janiw na uk amtañ munkayäti. Ukat, uka velorionak saraskasas, cultonak luraskasasa. Naya ukhamarakipi, ukhamarakixaya nax pachpa lugarankta. Naya akankaskta, parlaskarakta, jakaskta. Wal kuti luraskasa uka culto despedida. Kunas diferenciapach uka hermanompi. Uka, bueno, sí, bueno, ukham suma urukipan, suma armakipan parltan. Kamisakiskitasa, ukham parltan. Na jiskta, na jupar aruntata jisktxitut, jani arsunxituti. Na jan jamakipi igual jam amuyaskti. Jani jupa, janipi vidanïxarakiti, jakaña. Na ukhamaraki mä urux pachpankarakixaya. Ukat nax wal lup'iskarakiyäta. Uka hermano uka taq mararakisa. Uka taq trawiwayi. Kunanak munki, ukanak jupax lograwaraki. Naya ukat, na ukhamarakiyawa. Yaqhipax ukham aruntapxarakitani. Pastor Andrés, chao, sasa. Sarxa. Na ukat ukham uñjasa nax jan waljam amuyasirakiyät. Jichhat uksaru kunarti Tatitux nar recogetani. Kunjamsna jakax, aka tiempo, jakaskasa aka uraqina. Nax uka mä tiempo cajonankxarak, manaka ukar mantapxarakitanicha. Yaqhipax wali jak'ankxi, yaqhipax nirarakixaya, ukhamax ch'amanit edadjama, ukhamaxaya. Yaqhip waynanakax piensa, ni, na waynaskta janira. Jani mä ordena utjkiti, khitis nayr jiwan ukatakixa. Uka culto de despedidas, jisk'a wawanakat. Mä hermano, 18 uram, mä, yaqhipanaka sinti awki, kunaymananaka. Ukhamapi culto despedida luraskaraktana. Sapa ratuwa amuya sarak lup'iyasirasik. Jakaskaraktxay. Na manq'asisk suma. Nayax, na sarnaqaskarakta. Na jaqinakan parlakipaskarakta, compartiskarakta. Uka Tatitupi mayt'kit ukakama, kunjams akxa, kunjams uka ataúdunqañäni jiwasax, ukhamaxañänixaya, ukhampi aruntapxarakitanixa. Aruntasasti, kamsapxan. Kunjams jakaway jupax. Kunjams jupax jakaway, uñch'istuxay. Kawkharus sarani. Tatit jak'aru. Wasuru, jurpuru, kunjams jupa compar. Uka qamiraqisti, sapurupi, wali suma estapita, wali suma jakan, uka qamiraqix. Sapuru wali banquetinak luraskarakïn, manq'askan. Mendigo Lazarosti. Punkun, uka punku, uka qamiraqin punkupankaskarakïn, usuta. anunakaw utan, juparu jallq'arapxarakini. Uka istipanakat llagapi misturakini. Paninin pä, maynix wali qamiri, maynisti. Punkupana Lázaro mendigo uka jakaskarakini. Panini maynit, maynit wali jach'a diferencia utjarakini. Jupax mayiskarakini. Rico churpachanti, anu utasin jallq'ana. Uka usunakap mä uru jiwxi. Ukat uka qamiraqix jiwarakiwa. Qawqhankans uka qamirix, uka infiernonkarakinpi. Uka no la amstar uñtarakina, khitirus uñjana. Uka anqan, uka limosna mayir ukaru uñjarakixa. Nax qawqha kutis na jupar churta, anunaka jupar jallq'askäna. Jupa kawkhankansa? Tatituna, Tatituna amparapana. Jupaxsana. Uka Lázaro nax uñt'utu khithani. Nan punkuxan jupax ast na jupar yanaptu. Na jupar mä plat manq'as waxt'araktu. Khithanitaya. Kunasti jut khithanitaxa. Jupax uka pampi umar luqt'asinar luqt'anitpan sas. Na wali umat parjatat sas. Khiti. Ukhama. Ukhama. Janiw ukham pachpa cuerponiktantixa. Uka pachpa cuerpompi jumax sarata. Juma uñsat película. Ukhamsa, jaychasax. Janiw aka aychax sarkaspati. Kuns muni, kuns necesitixa? Isi, wali suma. Kunas uka cuetjam makhatkixa. Uka máquina especial ukpi. Ukampipi jiwasax makhataraksna. Kawkhankti Tatituxa, aka janchixa, janiw makhatkaspati. Kunjams Tatit nayraxan presentasispa. May jiwaraspka. Kunjams Tatit nayraxan jupax presentasispa. Tatitun arupan kamsis. Machaq janchi jiwasarux churistan. Jumanak ist'aptati? Jiwasasti yaqha. Jumax jiwxat ukkhaxa, nayra, Tatit nayraxaraxa, yaqha cuerponi, yaqha janchini, jiwasaxa, Tatit janiw uka janchix tukuskaniti. Janit uma, janit kusistapkta, janipi uka usuntkanisku janchix. Kunjamaskiti, ukhamaski, ukhama eternamente iskani, janiwa awkiptkaniti. Aka mundon kunama awkiptanxay, wali suma. Mä qawqha mara pasawayxixa, kun arunaka mistxaraksta. Ukat jiwasarusti suma yaqha cuerponi sarxañäni, kawkhur sarañäni. Tatitun nayraxaparu. Kamachanis Tatitu. Mas qamiri jaqi. Mä kunjams mundon jakayata sapür. Kunayman wali sum fiestanak lura. Wali sum juma jakayata. Na mä qawqha kuti sumar chur. Juma arrepentisiñamata. Ukat arrepentiskas. Jumar churksma ukkhaxa. Jumax thaqtasma awkimaru. Na mä ur jiwara jiwxa ukkhax. Ukat Tatit nayraxankxa. Kunjama ajanumpira uñkatasti, Tatiturusti. Ukampi walja kutiwa juparuxa oportunidad churarakini. Uka recuest interesante. Jupax Tatit thaqañ munanti, ist'añ munanti, janiwa. Sapürupa kuns lurana. Jupa kunsa luränxa, manq'añanak phistanakjay luränxa. Kunasti jiwx kawkhanqansa, uka infierno qhan jupax. Taqi kun nanimpi uka markanxa, uraqinxa. Kuna urskamas na jakä. Na aka munt sarxarakchixay. Ukat nax suyt'äw sasa. Tatituwa. Ukat Tatitu nar juzgaskitani. Na juchaniti chuymaxana. Kawkharus sarani. Kawkharus sarani juchanakix. Infiernoru sarani, hermanonaka. Jumanakasti. Jumanaka Tatitun qhispiyasiñap katuqaptati. Jumanaka katuqapxtati. Juchanakamax p'amp'achatati. Tatitu jumanakar q'umachawayxaptamti. Kunut juk'amp wali suma, wali suma janq'u llijkhiri. Ukham jiwasanakax katuqtan Tatitun qhispiyasiñapa, munasiñapata. Hermanonaka, kunarustix jiwasax katuq, kuns jiwasax qalltanxa, Tatitun kunjam jakañasa uka vida de creencia sas jiwasax sistan. Khitis jiwasampi chikasari, Tatituwa. Jupa jiwasamp chikt'ataraki. Kunanakatix jan walinaka, kunanaka utjkixa, nay lurañaxa, khitis luri, Tatitu luri. Nayax jani lurxt khitis lurixa, Jesucristo, jupawa jiwasaruxa irparakstu, ukapi vida de creenciata. Khitinakis hermanos saluskunakax aka munt jaytawayxan, jupanakax presentanich, presentan Tatit nayraxa. Jumanakax Tatit nayraxar sarapxätati, kamsapxätas Tatituru. Uka hermanosti, yuqchixay. Aka nampixarakisa. Naya, kunawsatix aka mundona. Jumax kunjam, akan kunjam sakta, juma kamsasas satax, jiskt'ätam ukhaxa. Jumax kuns kamsatas. Nax sapa, uka qamiraqkama nax jakta, uka Copacabana uk sararakta, uka Isla Flotante, uka truchanak, kunak wali sum nax sarta. Na akham akham kunayman nax lurta, aka jach'a edificionitwa. Walja pisonakan ukhamaw utaxa. Wali sumawa. Ukhamt jumanaka sapxäta. Na negocios jantrawakta. Jisk'akin jach'axiw. Tatitu nar bendecitsi. Ukhamaxiw sas. Jach'awa. Wali jach'awa. Na wali sumpi ukham jumanaka sapxäta Tatituru. Tatitun arup. Janiw mä parlañ munktati. Kunarustix jumanaka Tatitun nayraxan. Janiw. Kuntix juma jaktaw q'alpach uka laxrasax jiwasa arsun Tatit nayraxan. Amén. Uka lenguajenipi. Man, Tatit nayraxan kamachanisa. Automáticamentepi taqi kuna ukhama, ukhama, ukhama sas arsurakinixa. Ukham qillqatatanich, ukham qillqataki. Ukham qillqatawa. Janiw juchararana. Justunakax igualarakiw. Kunawstix kusalisunkatak Tatit nayraxaru presentsiñäni. Igual, uka qamiraqama. Uka qamiraqi sum jakawaychi. Kunatixa utjkän, jumas kuns lurayäta, manq'aña, pisa luraña. Jupax janipi arrepentiskäntix. Jupi juchaniraki. Jupax kawkharu sara, uka infierno tuqiru juparux sararaki. Jan t'aqhisiri ukar puriraki, aka janchisti transformasiwarakiniwa. Tatitu suma machaq janch pichurxaraksina. Wali sumaxaya, wali sumaxaya. Janiw pï aka cuerpox awkiptkiti. Qamiri, jumax uchanitawa. Jumasti, jumax manq'añataki, pisa lurañataki, uka jumax luraskayätax. Juchanïta ukat kawxarus saräta, infiernorus saräta. Infiernonsti, kamsans uka, pax wali t'aqhisina. Janiw nax akan awantañ puyrkti. Aka wiñayatakiwa t'aqhisïxa. Jupax jiwañ munita, janiw jiwañ muni. Janiw ukham nax. Ukat jupax jiwayasiñpï muni. Jupax puyriti, jani puyrkiti. Kunatsa aka chuyma, kunatsa churistu, jani jiwañapataki. Ukat wiñayataki. Ukat pï wiñayatakiwa t'aqhisiña uka katuqani infiernona. Janipï ukar mantañ munapkañapkamatixa. Kamsis Tatitun arupanxa. Kunayman amparamatix juchanchayasta, jumax khuchuqasima. Kunatix jumar nayramas may jumax apsusim. Tatitur nayrax jan infiernor mantamti. Ukapï wiñay t'aqhisiña. Amuyapxamcha, janiw ukhamaksnati. Uka qamir jaqjama. Ukat Lazarosti, Tatitun amparapan. Kunjamaskansa, jupa kunjamaskan. Jupat uka uraqin wal sufriwayanicha. Jan qullqini, manq'atsa utjata. Ukat jupax chuymapax kunjamansa. Na kunatsa akhamaktxa. Kunats Tatitunar akham jakaypachit sasa. Ukat jupaxa, jupax kuns katunxa. Tatitun munasiñapa katuqarakïna. Janiw ukakïkiti. Tatit Jesucristoti. Naya layku jiwawayi. Ukat nax iyawsas Tatitur qhispiyañ katuqta, Tatitun jak'aru. Casino de Abraham jiski ukharu. Jupar uñtän ukax kawkhankansa. Kusisita. Kuns luri? Jupan parlasiski, kamisakiktasa, yuspagaraskäna, ukat qamir jaqix sanu. Jumas. Naru, janiw na uk yatkayät, aka mundo utjatap yatkayäti, akham wiñay t'aqhisiñatak, aka infiernona. Jupax amuyarakïnwa, kuns jupa amuyana, utaxansa. Jilaxanakaw utji. Nayjamaw, jupanakax ukhamaraki. Manq'añan, trabajiña, pisa luraña, ukhamanakan jupanakax kasipki. Janiw aka tukuskiti. Kamsiska qamir jaqixa. Uka Lázaro, uka Lázaro khitam. Kuns jupax saña. Uka infierno wiñayatak t'aqhisiña, Tatitun nayra. Ukham, aka mundon jakaskasa, aka jumax arrepentisipxam, arrepentisipxam. Tatitur thaqhapxam. Tatitun arupa. Ukat suy, maya mundos eterno. Aka mundon qawqhis, apenas mä 60, 80, 70 ukhakamakixay jaktan. Jumanku 200 jakaptax. Janiw ukhakam jakkaraksnatix. Janiw walïkiti, 200 mar jakaña. Chay, ukhama. Kunartix akat jiwasax saraqtan yaqha cuerponi eterno, wiñaya, wiñayataki. Ukat uka qamir jaqix saskänwa, uka Lázaro, jupax uñt'iwa nan amigoxanaka, familiaxanaka, jilaxanaka, sapüru jaynampichïnxa, jupax punkunxay ukkhitam, Jupax, juparax jilaxanak, familiaxanakar jupax qhanañchaniniwa. Janiw uka suma sarnaqañ, qamir sarnaqañ, fiesta lurañakïkiti. Jupanakax yatipxañapawa. Kunjamas jiwxtan ukat t'aqhisiñar purtan, jan uka wiñay jakañaru. Uka qamiraqis sänwa. Uka Lazarox sarpan, familiaxanakar jupax qhanañchiri, kunjamas aka yaqha mundunxa. Lazarosti. Janiwa ukhamäkaspatisa sapxarakïna. Janiw Lazarox saraqasinsa, resucitasinsa, jupan familiamarux kuñtkaspati. Kunjamsa, khit tuqisa, uka Moisés, profeta Moisés tuqi, jupaw qillqawayäna, uka Génesisat qillqatat phisqa libro qillqarakïna. Ukat ist'asawa, kunjamsa, ist'asa, ist'asa, uk Tatitun arupa, uka profetana, uka Tatitun sirvupanaka, uk ist'asaxa, ukatpi iyawsañampi, uk katuqan Tatitun wiñay jakaña. Kawkharus mantaspa, Tatitun wiñay jakañapan. Ukatpi. Jiwasanaka. Uka. Na waynakikïska, saskayät. Wiñay suma waynaya sasa. Janiw na chatijt'añch puyrakti, awkïxtu. Ay, usurakitusa, jikhaniw sasa. Janiw sum amtxarak. Na wawa jawsañataki phuchhaxa panik, phuchhanikit. Nayax mayniru jawst, mayniruraki jawst, mayniru jani ast, wal jani sutipat pinsañ puyrkti. Ukham sasa, pä wawanikisxa, jani tunkäkis wawaxa, janipi sum amtasiñ puyrkaraktixa. Aka waynanaka larusiskixaya, mä uru jupanakax amuyapxarakïta, kunjämatix awkir puriñäki uka. Akan casadonak jumanaka entiendeptaxaya, casaratanakax, walja wawanïpta ukanakaxa. Nayra maynir, maynirkamaxay parlxaytan, janina ukham amuykayätixa. Aka mundo ratukipi pasarakixa. Kunarsti. Parlasipkarakiyät culto velorio ukana. Uka rey Salomón tuqit arus parlasipkarakiyät. Jupas, rey Salomonpax katuqan Tatitun ch'ikikankañapa, kunarstix jupax maykan uka rey Salomón jupara. Jupax kuns mayina, kuns munta, kuns suma munta sarakina. Kamsañs uka rey Salomonax kuns mayinx, kuns mayin Tatituru. Jumanakar sapxiristam, kuns munapta jumanaka, jumanaka kamsapxasmasa. Mä edificio munt, 10 edificionaka, uraqina, autoka Mercedes Benz. Sapa mayni ukham jaymayapxa. Akwatin ukat mä q'al uk pajarapxit sasa. Kamsañs uka rey Salomonax kuns mayina. Jupax mayina sabiduría. Uka sabiduríatpi nax ukampiwa irpirista uka puebloru sasa. Jupanakax kunjams sufrin, kunjams nax solucionax sasan. Jupax ya mayirakin ch'ikikankaña. Kunatakis ch'ikikankañ mayin sa, ukampi estafa. Kamsanti. Kuntakis sabiduría mayinxa. Ch'ikikankaña. Pueblo, uka pueblo Israel, uka Tatitun nar churita. Uka ch'akar nar Tatitu churita. Ukhampi. Janiw jupanaka yatkänti kunjam lurañchi. Kunasti purin jumanaka kuns mayipta. Uka jan jaqirus yanapt'itaya sasa. Jaqirus kunjam jumanaka mayipxañam. Kunjam rey Salomón pax ch'ikikankañäni. Pay yatini. Kunas purinini. Walja enemigo. Ukat enemigo, eliminamay, Tatito, ay, yuspagara, Tatito, uka. Wachtat wayra, Tatito, yanapt'akitay. Oh, kayp'akham sasa, jall uka amparapst'unjam, jall ukham maytan. Sapa ratukham. Kamsans rey Salomonax. Pax amuyaskasa. Nayax kuns necesitxa. Ch'ikikankaña. Uka ch'ikikankañampiwa, nax aka pueblor irpiristxa. Ukatpï jumanakasti. Jumanaka amuyapxtati. Kuns mayipxäta. Mä k'arisipta. Mä edificio, kunasas katuqanini, kunas churitan. Mä edificio pun, auto pun, ukham jalaqtan, ukham munaptaxa. Ukham jumanaka necesitapta. Kuntakis necesitapta, kuns munapta. Qullqi, uta, auto, kunakay, kunas más importante. Tatitun ch'ikikankañapa. Uka ch'ikikankañapa. Tatitun ukpi, ukampi jiwasax taqi kun solucionaraksna. Uka rey Salomonasti. Mayinwa. Uka siervosti. Pä janiwa kun qullqi quri maykiti. Janiw pax enemigorus jiwayamiskiti. Pax kuns mayinxa ch'ikikankaña. Walikipï. Uka Tatitu ch'ikikankañ churaraki. Qullqi taqi kunpi juparu churarakinxa Tatituxa. Kuns, hermano, jumanak kuns mayipta nayraqata. Na manq'asiñaxataki. Qullqi. Nataki. Ukhamaya. Ukat pax sawi ch'ikikankañ mayrakina. Pä warmi jupa nayraqatanka, pä warmi jupa nayraqatanka, jupanakasti rameranakarakina. Uka rey Salomonakamsi, jupanakax nuwasi, kunats nuwas jupanaka. Mä ramerakamsis, mä utanak nanakapan pachan jakapxta. Nayaw nayra wawachasiraktwa. Kimsürutsti, qawqhürutsa, kimsürutxa, yaqha warmiraki wawachasina. Pachpa utana, paniki jakapxta. Uka paniki wawanipxta. Nax churañ munayata, wawax ñuñt'aysiñ munayata, jiwatänwa. Ukat wal sutjasirakta, kamacharakpachasa. Alwax sarsin uñjasasti janiw wawaxäkiti. Mamanaka yatipxixaya, qawqhüru pasay, kimsüru yatipta mamanaka khititi wawamäki uka, ukat apani. Ukat pä warmi nuwasina. Mayni rameras. Mayni wawar ikxatarakitayna. T'alpkarakina ukat jiwaxäna. Uka ramerasti, uka alwasti, pax turkakipän wawanakxa. Jakaski uka apaqäna, jiwata wawapäki ukapax jaytanukurakina. Ukatpï alwax nuwasxapxarakina. Aka jakaski uka nanki, jiwatasti jumanki. Nankiwa uka wawax jakki uka, jiwatäki uka jumankiwa sasaw nuwasipxarakina. Kunjams uk solucionaspa, jani khiti solucionkaspati. Ukan mä utan paniki jakapxi, kunjams jakapxi. Jupanak wawachasisansi kusisitaxaya, mä utakïchixaya. Jupanakasti ramerarakina. Mä q'añu jan wali jakäwi, ukhampa jupanakax janchip aljasapi jupa, ukham jakapxarakïna. Mä urusti, mayni wawachäna. Mä utanak muntukakapchïnxa. Kunas sapüru ist'asi. Janti yatipkta. Khitis akana, pä warmi. Jupanakasti. Jupanaka jan walpi sarnaqapxarakïna. Jupanaka janchip aljapxarakïna. Ukhama jakapxäna. Mä uruwa wawachasirakïna. Kunas utapan, kunas ist'asi, wawaxayachixa. Ñi, ñi, sayachixa. Boliviano kunjam sachapxi wawanakax. Wawaw siti, janixaya. Mayjamakhachi wawanaka, coreano, ñi, ñi, sayachi wawaka, coreano markanxa, boliviano markansa. Guan, guan, sayachixa. Utapas, jupanakax quejasipkakïna. Kunats nakamakañ. Kunats tataxa nar yanappachitu, kunats jan yanappachitu. Nax munayät estudiañ. Ukhama utapana. Kunasti wawachasxa ukhatxa. Kunas utapan ist'asxana. Wawa quejachaski ancha. Pä warmi. Wawaxay. Kunjamas wawa uñjtan ukaxa. Kusistaxaya. Wal sumxaya. Ukhamxaya jiwasax apnaqañ muntana. Mayt'asi. Wali suma, wal ushkakayupas wali suma, muñeckhama. Pä warmipi ukanaka. Paniki akana. Kunasti wawachasxapxana uka. Kunas mayjaxana. Jupanaka jani rïsipkan, jani blarusipkanti, ukat kunur. Ukham wali coleratjama jakapxana. Kuna wawa uñjapx. Kusisita jakxapxana. Ay, jiwakirakisa sas. Mayjaxanpi utapanakanxa. Kimsürus yaqha wawarakina, pä wawaxanpi. Pä warmi. Janiw jupanaka ukham jakkanti, jan ukasti. Jupanaka kunjamti jakapkän uka. Jan walt'äwinakaki, jupanakax lup'uxarakina. Kunjätix wawanakanasxa ukhax kunjamas sapüru wawanakax, wawanaki jachaskixa. Ahora, kamachas, kamachas. Na lechura. Kusisita, kusisitapxana. Tatitu churana, uka wawanaka. Pä warmiru. Jiwasanakatan, hermanonaka, jiwasanakatan. Jiwasanakatan, hermanonaka. Ukham, uka q'añum jakayatanxa. Kunayman jan walt'äwina, uka ramiranakjama jiwasa jakayatan. Jan jiwasa kusisitaka, kunas Tatitu churistu, jiwasar churistu vida, viyañ, jakayañ. Kunas uka utanchax, wayjaxixaya, kusisita, k'uchiki. Wawanaka parlasipxi, pä warmi. Ukat may, mä alwaxa, maynin jan respirxit, qala, jiwata, kamacharakpacha sas, uñxatasas, janipi wawapäkiti, khitirak cambiawipachas. Uk yatisasti, jupax kamsisa. Ukat jupax nuwasiri sari. Jumaw, jumaw nar wawax apaqistaxa. Kunams nar wawarax apaqista. Panikixa akstan khitirak ukham waw apaqitaspasti. Jumakiw apaqistaxa. Khiti yaqhataki, demoniotaki. Jupanakasasa ch'axwi. Q'ala t'unthaptaraki. Uka kusisiña q'alapi t'unthaptawayaraki. Guerraki utjaraki. Panpachani nuwasipxi pä warmi. Ukham, pana k'ichkicha, jan uka ñak'utachi yayjixa. Uk q'alapi mä utan t'unthaptixa, ch'axwaña sarti. Ukan jupanakax solución, pero ukatpi sarapxarakïna, uka rey Salomonaru. Uka rey Salomón, jupanakar nuwasiskakïna, uka nayraxatana. Ukat, uka rey Salomón ist'asasti, pä warmi ist'asaxa, wawasti jakaski, nankiwa sas maynix, nankiwa. Jupankiwa, uka jiwatax, mayni jupax p'iqis, jumanaka kamsapxasmas ukhamas, ukax, kamsapxasmas jumanakaxa. Jumanak ukat kunsi, ukatpi sabidu necesitapta. Ch'iki kankaña. Jumanak apanipxam, mä espada. Apanipxan. Taqinuncha. Kuntakira uka espada munpacha. Uka warminakar jiwayañ, nuwasipx ukat jiwayañ munapxi. Aniqi jaqinakaynti timpiripkänti. Apanim san espada. Ukat rey Salomón kamsansa. Pä warmix siwa, mayni nankiw, mayni nankiw, sasaw nuwasi wawata. Jumax, jumax chika chikat jaljam, maynir, maynir jaljam, jan nuwasiñapatak sasa. Ukampi, wal, janich walïkix, ukham sata. Uka rey, walik ch'iki kankañäniw sasa. Ukat espadama. Uka, jupax ñi khuchkañampïnwa, ukhamaxaya, khuchkañampïnwa. Ukat mayniristi, jupax sarkïnwa, rey sas. Kunats art'an, rey sas art'an. Jupax art'an, kamsasas art'an. Kunats art'asina. Taqi uñtan. Jupax amparaytas art'asina. Jupanaka ist'apxaran. Jupa lakapat kunas mistuna. Kunas mistuna. Jan jumax khuchjamti, janiw nax k'aritwa. Jani madre, waw mapak, jan phayar jalktayamti. Jakaskir ukhampach aka warmir churam. Aka warmir churam. Nayasti. Nax min k'aritwa, k'aritwa, k'aritwa. Uka rey, uka taqpach. Jupax jiwañapänwa. Ukhamaspaxaya. Jupa kunats ukham parlana. Jupax kuns amuyana. Nax jiwaw. Nax jiwaw. Na uka wawa layku naxa, naya jiwaya, naya mejor jiwa. Ukat jupax ukham art'ana. Jan khuchjamti, jan ukax ukhampach entregam uka warmiru. Nayaw k'arita, jani nax taykapäkti. Uy, maynir warmisti. Kuns ist'ana, uka maynir warmixa, kuns ist'ana. Jupa uka warmir churam, jan khuchjamti. Uka ist'asas, jupax sarakina. Jupan kunas mistunina, kunas mistuna. Jumatakipas, janisnatakipas, khuchjam sänwa. Ukham sänxaya. Ukham qillqataw Tatitun arupana. Maynir warmi kamsis. Rey, nayarusa, juparusa, jumax khuchjam. Ukham churapxita. Kamsañs muni. Kamsañs muni. Nax chiqa, janiw, nax chiqa warmipa tukunjamtix khuchjam, mä churam. Chiqap mampat. Ukatpi, hermanonaka. Uka pä warmixa, wali kusisitänxaya. Janiw jupanaka wali q'añu jakaw sarnaqapxän, ukat jupanakax janiw uka wawa katuqañatakipkänti. Jan ukasti Tatitu jupanakaru mä gracia churarakïn jupanakaru. Uka wawanixapx, ukat wali suma kusisit jakaña, sapüru. Mä uru purini, kunas purini. Guerrapi qalltarakïn, qall ukhamarakiwan. Jiwasanakax katuqtan, Tatitun qhispi salvación katuqtan janicha. Tatitu jiwasar churistu, mä utana. Uka mundun, mä kusisitaksna. Tatitur yuspagarasa. Na khitirakïtsti, Na jan walt'äwinak lurta. Kunjams nar Tatitu Churit uka gracia, ukham na jaksnawa. Ukat jiwasa salvación katuq taqpach hermano, janipi taqpach kusisitaki, janiw taqin kusisitakiti. Hermanakasti, wali kusisita, chikata, Tatitu jupanakampi pur yanapapxi. Jani taqpachan ukhamakarakitix. Pä warmin, kunjams jakapxi utana? Kunjams jakapxi? Sapüru. Uka wawasti, nankiwa. Jumankiwa. Jiwataki ukax. Ukat jupanakax guerrankapxarakiwa. Uka hermanonak ukham janipi taqinïkarakitix, yaqhipanakax wali sufrimienton jakapxaraki, guerra lurapxaraki. Wali llakita. Kunatsa akax t'untaptäna, uka pä warmi jakkän uka utanxa. Kunatsa uka kusisiñax t'untaptawaypacha. Jiwasax ukham historia jiwasax parltan kunjamarus puri uka guerra, uka jan walt'äwi t'aqhisiña. Jiwasan ukhamarakipi. Kunatsa ukax t'unthapti, uka sufrimiento. Uka pä warmjama, jupanakax kusisitapxänxay, kunasti jakkän ukax. Kunsti jiwxi ukax manki, nanki, juman jaki, jakir wawat nuwasxapxani, jupanakax pirdiñ munapkarakïnti. Na walik lurta, na walik lurta, nayawpi chiqpachist parltxa, janiw mä wal parlktat sas. Janiw waliktat. Uka wawasti, uka wawaxa nankiwa wawax, uka wawax nankiwa jaki ukax. Pä warmi. Jupanakax katuntañ munapxi, kuns munapxi, nayaw lurta. Na wal lurta. Janiw nax jan kuns wal. Nax chiqpachat sas. Para kawkha. Kunartix nayra qhatanku rey Salomonanxa, uka amparaytasa, kamsansa, chiqpach mampaki ukax. Kamsansa jupaxa. Janiw nax mampakti san. Nax k'arintsmawa, uka wawasti. Jan jumax kuchjamti. Nax janiw mampakti. Ukhampach churam. Uka mamapar. Uka chiqappachti. Mamapati jupaxa. Janiw. Nax janiw mampakti, jupar churam. Yaqhip ist'asa kamspachas. Uka mä warmit kamsappachas jupanakax. Uka janiw walikiti. Jupax janiw walikiti. Kunjama cuesta akan rey Salomón nayraxat jupax k'arisisa, jichhaw jupa arsusksasa. Kamsan saqix. Malakar k'ari. Jupasti katuqs. Jupax minispis katuqskarakit. Jupapi chiqpachänxa. Jupax kamsansa. Jupax kunsa apanukurakina. Nax chiqpachata, nax walik lur. Jupaw jan walik. Ukpi apanukurakin jupax. Apanukusas kuns jupax katuqana. Jupax wachtat jakaña churarakini. Ukat rey Salomonax khititix k'aritwa, ukapi chiqpachaga. Jupanakax ist'asi. Kunats jupa maysar luri sasa. Uka jaqinaka janipi intintiñ puyripkarakïnti. Ukatpi Salomonax ch'ikikankañäni. Taykjamax wali munasiñänichixay wawapatakix, kunjamra jupas wawarus kuchjayaspasti. Wawax nayan cuerpoxam kuchjitaspa ukhamaw sasa. Ukatpi rey Salomona kamsansa. Aka jakir, aka warmir chura, uka k'ari warmir churam. Jupaw chiqa mamapax. Mayniristi? Jani khitirus, juparus nayarus, jupax janiw mamapäkiti. Uka warmi jiwayama, janiw walikiti. Ukhampi uka rey juzgaskarakina. Jiwasan ukhamarakipi. Jiwasan kunawsatix q'al jan walt'äwi purinxa, kunawsatix jan utji, kunawsasa, ukhampi katuqañasa, pä warmi katunstu. Na ukhamawpi walikiski, nax yattwa, pax katurakiw, uk katuskasasti, jupanakax kums lurana, k'aritu san jaya. Falso. Jupax kuns lurita uk nax katuqasas. Janiw nax mumpäkti. Ukham sasaw. Pasti jan ukawasasti. Ukat juparux jiway, uka rey Salomón jiwayña pach chispaxaya. Uka wawasti jakaski ukasti. Churam uka wawa. San Juan libros qillqatanxa. Kuns lurana, uka fariseonakasti, uka warmir katuptapxän, ukat Jesús nayraqatar apaninxa, kamsansa. Ukham qalamp upjañapxañataki jupanakam. Kunsa jupanakax amuyapxäna, kuntakisa. Ukhampi Tatit Jesucristox uka warmir qhispiyaskarakina. Uka warmi katuqan wiñay jakaña. Uka warmi Tatitun munasiñap katuqarakina. Jumanakas, ¿jumax katuqañ munaraktati? ¿Jumanaka munapxtati Tatitun qhispiyasiñapa, munasiñapa, khuyapt'ayasiñapa? Uka warmi kawkhansa jupax ukakrash katuqänxa, kawkhansa. Jaqinakax k'uphañ munäna, thusjasa, jan walt'äwinaka, uka lugaran jupanakax katuqapxarakïna Tatitun graciapxa. Jumanakay munapxaraktat katuqañ, katuqañ munapxaraktat jumanakax, munapxtapirani uka ladur mantañ munapkaraktati. Uka kawkhan jiwasax jikxatsna. Ukat kawkhiris mejoraspaxa. Kunjamsa. Walja jan walt'äwinak uksat Tatitu guistu. Ukhamaxaya. Yaqhipax janiwa sum uñtkituti, jan wali. Janiw ukham mantañ munipkiti. Kawkhankitixa, qala irtatäpki, ukhankapxañ munapxi. Walikisktu. Janiw nax juma jan wal lurtatix. Ukham kawkhankañ munta. Khitis Tatitun graciap katuqix. Kawkhankiti uka warmi uka. Ukhankaskasa. Chhalwasti. Jiwasanakax ist'asaxa. Juman jakäwimanakana t'unasxi. Kunas t'unasxi. Kuna suma. Kuna sufrimientonaka purinchi. Kunas. Nayax kusxaylurus, nayaw, nax razonanayta. Uka tuskasasti, uka razonxa. Q'al jumanakax pirdipxäta. San Marcos libro qillqat uñjatañäni. San Marcos qillqata jalja 3. 28. T'aqa. Taqiniw jiwasanakax ullarapxañarakiñäni, kamsisa. Katupxtaxaya, hermanonaka. Maya, paya, kimsa. Sapxsmawa jaqi taqi juchanakapasa arus perdontaskini ukampisa. Kuntix jumanakax parlapta ukax, jumanakaru sapxsmawa. Jumanakaru sapxsma. Khitinakatix akankapkta, jumanakaru sapxsma. Taqpachaninak. Jichhakam jumanaka nasikt'kakama, kuna jan walinak jumanaka lurapxsta, jani yattanti futurkamasa, kunawsas jiwasax tijxañäni, aktuk tijxañkamaxa, jumanaka kuntix jan lurapkta, juma juchanchasisipta, taqpach juchamanaka, kamsis Tatitun arupaxa, perdonataxiwa. Kamsispal, janiw yatkna kun nayraqatana ukhams uk perdonitanisti. Jumax creetat, janich creet. Tatitu, kamsisa. Taqpach juchamanakawa p'amp'achataxi. Jiwasarux, jiwas condenastan. Cha ist'asa Tatitun arupax kamsisa, jupax q'al p'amp'achaway juchanakasa. Kunams jiwasanakar perdonawaysta, chikataki, jan taqpacha. Pasadokïpachacha. Futuro janicha. Taqpacha, taqpacha, jiwasaru perdonawayxapxarakistu. ¿Entiendipxtati? Yaqhipax jan entiendkchiti inas. Nax nuwastwa, ch'axtwa, jan walinak lup'ta, janiw. Uma. Tatit Jesucristoqiwa, kamsis arupanxa, ukhamawa, taqpach juchanakasa p'amp'achawayxi. Kuntix lurawayktan, lurktan, lurkarakiñäni, ukanak q'ala p'amp'achataxiwa Tatitun wilapampi. Jichhasti, jumanakax may jiwapxasma, may ukat kawkharu sarapxätax, alaxpacharu. Tatitux taqi kun jiwasatak wakiyawayxaraki. Amén, hermanos. Kamsis, taqpachin juntukipi ullararakiñänixa. Maya. Katupxtat janich, patun kamsis. Ukampis, khititix qullan ajayu contra arunaka parlkani ukaruxa, janipuniw perdonkati. Jan ukatsti wiñayatakiwa juchanchatani. Yaqhipanakaxa, jichhax jiwasa ist'tan aka alwax Tatitun arupa, jumanakas yaqhipax kuns Tatit contrasipki, Tatitun Espíritu. Kun, kamsañ, flasimsañ muni, khititix Tatit contra parlki uka. Khititixa jan wal parli, Espíritu Santo, qullan ajayu, janiwa perdonatapkätati, janipuniwa perdonatapkätati, jan ukasti wiñayatakiwa juchanchatapxäta sixay, kamsisa, ajay tuqi, kunas, kamsis Tatitux siwa, kamsis arupanxa, taqpacha, jumanaka juchanchasipta, nayrapasa, jichhürupasa, qharürupasa, q'al p'amp'achawayxi, juchanakasa. Uka Tatitun munasiñapampi, khuyapt'ayasiñapampi. Kunartix jupax cruzar sarawayki, ukhaw q'al p'amp'achawayxi, wilapamp phiriqawayxistu. Ukat kamsis Tatitun arupaxa. Jiwasaruw sistu. Tatitux jiwas munasiñapampi jiwasar sistu. Uk churawaystu. Khitinakatixa, janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti, nax juchanisktwa. Khititix jan uk iyawski ukanakaxa, janiw ukhamäkiti. Nan amuyuxansti, janiw ukhamäkiti. Nayax yatirakta, janiw ukhamäkaspati. Kamachisa, ukpi jupanakax apanukupxi, Tatitun arupa. Ukatpi jupanakax contrario, uka qullan ajay tuqi. Aka jaqisti, uka juchanixa, kamsisa, Perdonit, janich perdoni. Janiwa perdonkiti. Kunata, ukatpi Tatituru nigapxi, jupanakax takichasipxi, kuntix wilwartawayki uka. Ukat mä parli. Mä casarat jaqiw utjäna. Mä matrimonio. Uka warmis yaqha ujaru sarxan, yaqha chachampi sarxana. Uka chachamp jakas q'añu jakkan ukatxa. Ukham jakasas wal t'aqhisina. Jupax wal t'aqhisirakina. Janixa waliksa. Janiw maynirimpix sum apaskarakiti. Ukatpi uka kamsis chiqpa chachapax suyiwa. Jupax kutjaniñapa. Kutt'anxaspa. Kutt'it, janich kutt'i. Janiw kutt'kiti. Ukham mara mara pasxaraki. Mä uru uñjañ munäna. Jan awisasa sarana, jupax visitir sarana, kawkhanti jakän ukan. Kunjams jakaskänxa. Yaqha chachampa. Kunjamsaki? Nujata. Jan kunayman wali t'aqhisitaxaki. Jupa kunats aguanta ukana. Kawkharu sarasti. Nayrir chachaxasa. Naxa juparux sum katuqchiyati. Janiw jichhax wali q'añu, janiw wali q'añut sasa. Kunjamas chachaxar nayrax, chachaxar kuta, ukham amuyän jupax. Jumanaka entiendipxasmati. Peliculajamaxaya, novelacha. Na kunjams kutt'ax chachaxarux. Jupax, pues, p'inqasirakïnpi. Janiw jupax yatiñap akham uñjañap munkti, akham jan walt'äwi hasta. Jupax janiw yatiñ munkänti. Pero chachapasti suyäna, jan jutkiti. Jupax ukat sararakïn visitir, uñjarakïn, kunjams jakaski, jan wali. Mä uru, ukat. Juma kunatsa akham jakta. Jutxam nayampi, kutt'anxam. Uka jacharakïna, kunjamranas kutt'asta jacharakïna. Kuns lurayatxna, kuns lurtxa. Nax jumaru janixay wal kuna p'inqampira kutt'anïst juma tuqirusti. Janiw nax jumaru wal jacharakïn jupax. Chachapa kamsisa. Jutam, kutt'anxam. Taqi kun jumar perdonäma. Jumax jutxam. Jumax kutt'anïkim. Kuntix juma lurkt uk q'al perdonäma. Jupax jachaskänxa, ay, kamsisa. Janiw nax walt'aña, kunas, kunayman nax jan walt'äwinak lurawayta. Jiwxañak munt sasa. Ukat kamsaskakisa. Jupax jachaskakixaya. Jachaskakixaya. Chacha kamsisa, kamsisa. Kutjänxam, jutxam. Taqi kun jumar perdonxa. Kamsis uka warmixa. Kuns lurañapa uka warmixa. Jachaskakiñapati yuspagara kuns luri. Kutt'awayxi. Amén, hermanos. Kuns lurañapa. Kunaw kutt'añapa. Saxaya, jachasaxaya. Nax jiwayañatakixstxa, yan wal naqay lurstxa sas. Jupas katuqänwa. Chachapan munasiñapa, ukat kutt'awayxan. Chacha kuns lurani. Janiw ya ukax problemaxiti. Taqi kuna perdonataxi. Uka Marcos libron qillqatan ukham siw, Tatitu kamstusa, kunsay lurawayam, kunsay luram, kunjams jakayata. Nax q'alpach jumaru pampachawayxsma juchamanak, kutt'anxam nayaru, nayax jumar munasma. Amén. Jumanakaw kist'asa kuns lurapxañama. Ay, jiwayañatan, maldición churañatat, sasaxaya, ukhamaxaya. Jupanakasti reconocisa, Tatitu yuspagara. Kunjams nar munista, yuspagara. Kutt'axaña. Ukapi chiqapa chachapax Kunjams akaña? Kunjams akasma? Kusisita, kusisita. Uka primir Marcos libron qillqata kamsaskis. Jumanakax jan walt'äwinak lurapxta. Kunsay lurawayam. Jani yatiñ munt kun lurapxta. Kunsay luram. Kunsay nayraqatan luram. Taqpachanaka q'ala pampachata. Jiwasanakaruxa munistu. Kamsistus. Kut'anim. Kut'anim. Nayar kut'anxam. Taqi juchamanakax perdonatäxiwa. Tatitumpi sarnaqasa, jakaskasa, Tatituwa jiwasar protección. Amén, hermanos. Kunas jucha wiñaya, uka jan iyawski ukanakaru. Uka mä janiw walikiti jachaski. Nax jiwayaña, jiwayaña. Jaqwa q'añu jaqaytu, kawjankaskakis. Uka pachpankaskakixaya, jupasti. Jupapi, jupapi. Chachapasuyaskut jupasti. Jutam, jutam, kut'anxam. Nax jumar munasmawa. Jupasti, janiw walikti. Jachaskaki. Janiw walikti. Kunjamra kut'asti, kuna p'inqampi. Q'añustxaya. Ukham sasa. Jupas nujata, t'aqhisisa, llakita. Ukapi jupa fles, ukham ars, khitirus fles, jupa chachapar, chachapar, pax taqhatiwa, takira, takiriwa. Ukham uka Marcos libro qillqata, jalja kimsan, uka t'aqa, 28 kamsisa. Tatitu munastuwa siwa. Jumax kut'anxam, kamsis khitirus kut'an, Tatitur kut'xam. Amén, hermanos. Kut'xam Tatitumaru. Kut'xam, kut'xañäni Tatitur. Munasiñap katuqasa, jakaña Tatitumpi, kusisita. Kamsis, khitis contrankix kunasa, khititix jan iyawski ukanaka. Na khitirakitsti, na q'añu jaqi, jan waliwikti. Ukarukipikirasix. Jupanaka kun katuqi. Ukapi katuqapxi chhalwasti. Ukham vidasax ukham sarnaq, jan wal sarnaqstan. Q'añu. Kunjamas jakayätan. Jichhürusti. Tatitun arupist'asasti. Tatitur kutt'axañäni. Amén, hermanos. Jichha kawjankasipktas jumanakaxa. Kutt'apxtat Tatituru. Pachpankasipki, kamachasipkasama chaktakaway. Ajay, janir ukhamaraksa, akhamaraksa. Taqinit kutjapxta. Tatitumpi siptati. Manaku esposomp kunjams jakapxañama kusisita. Kusisitapxtati. Ah, kusisitata. Ah, llakista. Kusisita. Kunjams jumaxa jachaskasa. Amén, hermanos. Tatitu churstu. Uka suma bendición. Uka chaypi kutañani, kunsi usax willararaki. Pä hora faltaskaraki. Aka Reyes primero qillqataki ukana. Charman tilit'an kunsa, aka nayrïri Reyes qillqatana. Jalja, ya, 17. T'aqat mayat 16nkama. kamsis, uka Elías profetax Tisbisat chiqankiri Galaad sas uraqina, jupasti Acab reyiru sänwa, juramentumpi arsta Israel Tatitu Diosan layku khitirutixa yupaychkta uka. Janiwa jallusa kunasa purkantini sullu sasa. Janiw purkanit jallux walja maranaka, uka sullunaka, sullusas purkanit. Taqikunaxay jiwarxanixa, jan jallu purkan ukaxa. Pi Elías profetax saskarakïna, uka Acab reyiru. Uka maldicionjamampipan. Kamsisa aka Tatitun arupax. Janiw jallux purkit q'al wañantawayxarakïna. Taqiwjanaka. Akatpi Tatituxa, aka arup tuqiw, jupax uka siervopar guiaskasaxa, uka Elías ist'asaxa, uka jumax saram, uka jawir inti jalsu tuqiru kimsan kamsa. Jumax saraqtam. Saram uka jalsu tuqiru ukatsti Querit sat uka jawira, uka thiyar jumaxa imantasim. Uka nayraqatankipi Jordán ukhana. Taqpacha janiwa jallux utjänti, wañäxänpi. Tatitux jupa siervopar uka Eliasaru, Eliasax ist'askasasti, kawkharus, kunjamtix arupan arski ukhamaru, uka Querit uka uma utjarakïna. Jupax uma umasakit jakani, janixay waljamäkitixa. Wañukxay saraskanixa. Uka Tatitux amuyarakïna. Jupa aych necesiti. Kawkhat jupax aych apsuni. Uka Tatitux khitänwa, khitirus khitän uka cuervorupi. Uka cuervo carabino, ka, ka, sa. Cuervo boliviano kunjamas. Pachpa. Igual como saran uka cuervoxa. Kunsa jupax apana, aycha apana. Ukhamarakipi, hermanonaka. Tatitun arup tuqixa, Tatitun jiwasar kunjamti jiwasar, uka cuervonaka. Juparu aycha, jupax munaraki, jupax ist'askasa, uka siervo, Tatitun siervopara jupax aparakïna, uka cuervo tuqipi, uka arroyo Queritski uka jalsuna jupaxa, mä ur wañantxana. Ukat sän juparuxa, a ver, jatañancha. Tatitun arupa jupar sarakïna. Sartam. Saram uka Sarepta markaru, Sidón. Ukan mä warmixaki. Nax juparux jistwa. Umaruwa manq'ayätam. Sartam sasa. Kawkar saram sänsa? Uka Sarepta de Sidón, uka markaru saram. Mä warmi viuda katuqa jikxatäta, jupapi manq'ayaraki. Jumax uk creespati? Khitis sustentan juparu? Mä warmi viuda. Jumax uk creesmati? K'arista. Kamsar mä warmi viuda ukas juparus manq'ayanisti. Viudachixay, janixay chachanikchitixa. Kunjams juparu, a ver, sustentanixa. Kunjams juparu. Kamsams saram satam ukasti. Mä warmiwa utji. Uka ciudad La Pazan utji. Warmi utji saraksa. Saratatinich sarata. Janixaya. Uka Elías ist'asax, Tatitun arupax kamsis. Ukat jupax sararakïnwa. Uka warmir jikxatarakïnpi uka viuda warmirux. Ay, Dios, Dios pagara. Jupaw narux sustentitan. Wali jach'a utanïpachaxaya. 10 pisonïch ukham itipsisjama. Uluju manq'a churaskunak sapuruk. Ukhampi nar manq'aytan sisa. Jupax jikxatan. Uka warmi kuns luraski. Uka lawanak pallthapisipkän. Uka millonario mikunats uka lawanak palltha. Janiw jupa intintiñ pirka. Nayarus palacionkchispaxaya. Lujuni. Uka warma diferentexaya. Bita saripta, kawkhankar utamasti, uñacht'aytaya. Uñacht'aytanchi, uñacht'ay. Kunsapthapi. Uka lawanakpi pallaskän. Utjiskt'änwa. Kuntakir uka lawanakapthapta. Nayax. Kuntakisapthapta. Uka lawanakxa. Phayañataki. Nax manq'asiñaxataki. Namp wawaxampi, ukat jiwxapxä sas. Janiw utjkit manq'ax. Ukat ist'as Eliasax kamsisa. Ay, Señor. Ay, Dios mío. Ukham nar ist'afistawa. Uka warmit nar manq'aytani. Ukham nar, ukham jiwayañataki. Ukham saspaxi. Jupan, kunjamas. Uka istina manq'asas. Ist'asasti, uka Eliasa kamsansa. Elías chacha kamsansa. Profeta. Nay, nayaxa wal umat umaxt'ita. Umaxt'ita. Walikiwa. Sarana. Pä umaptani. Vida sasas. Umax manq'am apaniwarapikit na manq'ata utjitu. Ist'asas jupas, jupax kamsansa. Mä yattati kunatix utji, mä akham, mä akham. Kunas walja, waljapachati, kama q'upikipi utjarakitux jak'uxa sasa. Aceitesti, aceite, mä aka aceitekiwa. Ukakipi chatuntjarakixa. Ukakinan utjitu. Maynitakikiwa. A ver, uñjati. Kamsis uka warmix jupar sarakin profetaru. Kamsaskisa. Warmisti ukharux sänwa, nayax juramentump arsta, Tati Diosaw layku janiwa kunaxas utjiti mä q'up jak'uki utjitu, ukat mä aka aceitempi uka chatun utjaraki. Jichhasti lawanak apthapiskayäta, nax phayañaxataki, nayataki, wawaxataki, ukatsti, manq'asinsti, jiwxañataki, jiwxañataki. Ukxarusti Eliasax sänwa, jan axsaramti saram kuntix sisktam uka wakichiri, ukampis nayraqatxa nayataki mä jisk'a torta lurt'arapita, ukat jak'umat uka aceitemasa janiwa wiñayasa tukuskaniti. Uka Elías ist'apxaturjama, kamsisa. Kuns, kamsisa, nayraqata, nayraqata, nataki, nataki, uka torta lurarapita. Khititakisa nayraqata, nayataki, natak apanim. Nayaru manq'ayta. Ukatsti, uka jak'umasti, uka janiwa, janiwa tukuskanti. Uka aceitemasa, janiwa tukuskanti. Umanak ist'asa kamsapxasmasa. Ukhama, mä aka, mä q'upi jak'ukichixaya. Manq'asasti. Kamisarak, janiw ukhamäkanit. Jupax kamsansa. Jupax kamsisa. Kamsisa. Ijma warmisti, sarasinxa luränwa, kunti Eliasax siskäna uka jupasa, wawapasa, ukhamarak Eliasasa manq'apxarakïna walja urunaka. Kuns luräna. Manq'apxut jiwapxiti. Jupax luriwa. Kunjämtix Tatitu siskäna ukhama. Kunjämti siskäna ukhama. Nayaru. Ukat jumaru. Ukhamasixaya. Jiwasanakasti. Kunasa. Nay, jiwasatanxaya. Ukat Tatituru, uka churastan, jiwasan nayra. Wawaxanaka, Tatitu ukat. Kunawsati juma, ukham nayraqata. Tatitu nayraqata. Ukat wawaxaskan. Jumanakax ukhamrak. Jiwas. Uñarapxañäni. Janiwa tinajanakanxa uka jak'uxsa tukuskaniti, ni chatunki uka aceitisa, kuntix Tatitux siskäna Eliasax tuqixa ukhamapunïnwa. Janiwa kunasa tukuskanti, kunasatix jumaxa Tatitun arup ist'ata uka. Kunas jiwasanakax, ay, jiwar enganchtu, ay, jiwasatak. Kuns usi, nayataki, nayataki. Ta, jiwasa, wali. Engañaptam satansa, kunasna. Tiempo, para khititakis usapta. Nataki, jiwasataki. Ukat Tatituskan. Ukhamapi jiwasa ukham uñjtana. Kunasa, nayataki. Ukat. Uka viudas. Uka wawapampis. Jupanak nayra manq'aspa uka kamachaspas. Jupanak manq'añataki. Ukhar. Jiwasana, jiwasataki jakta nayraq. Kunasti jiwasanaka tiemposas, jakawixasa, taqi kunasa, Tatitutak, Tatitutak. Kut segundo kunasa. Ukat jiwasaskañasa. Tatitu nayraqata. Jupax kun. Kunjams na sirviskit, kunjams jakaski. Jupax, janipi chuym kunsa. Jani ni kuna. Aw, nayaru nayra. Kuns luran Tatitu. Tatitu kuns luran. Igualakipi Tatitu. Jumanakataki. Ukhamaxaya. Jumanaka amuyapxamcha. Naya, a ver, jefet sañäni. Patrón. Empleadoxasti. Ta alwajuti. Kunarsa suti. 5 de la mañana jutani. Jupax ist'arani, limpiani, taqi kun. Kunasa sarxi. Medianocherak saraski. Kunjamas uka patrona sintispacha. Kunjamas. Nayatak negocioxama. Ukhamaxaya. Domingo. Trabajitiskansich. Domingo. Domingompacha juti. Uka patrona kamsisa. Kamsisa. Wali suma, kusistät uka suma empleada kat, kamsiti? Uka patrona. Kamsis uka patrona. Uka empleadjama. Ukham luri. Jupax kun considerantanicha. Juk'ampi, juk'ampi. Churani. Jiwasa igualakpi. Tatitur uñtasa. Kunjams jupa amuypacha. Kunjamas. Wawapanaka, jupanaka sarnaqañapataki. Amén, hermanos. Mä versículo liyt'añäni, ukat tukuyxarakiñäni. Deuteronomio qillqata uyararakiñäni. Katupxtati. Deuteronomio qillqatana. Kawkïritixa taqi sarkasina mä jamach'itapa, uñjaptaxaya, jamach'itapa mä taqpachaniw liyt'añäni. Kawkïritix taqi sarkasina mä jamach'ita, mä quqaxa ukax uraqinxa uñjta, jamach'i wawanaka, jan ukax kawkhansa tayka jamach'in uka tapar jipxatata, ukapachasti janiwa taykapacha jamach' wawanakapacha apasipxatati. Kamsispa qillquna. Jan ukasti wawanakap aptasita taykarusti sarapxam, sarakitawa ukhamatwa suma sarata. Walja maranakaw jakarakita. Parlarakiwa. Jamach'inakat quqana. Warupanaka. Wawanakax jipxatataxaya, k'awnanakar jipxatata. Kamsis. Jan aptamti. Taykapankiw. Kunarti mä wawanaka aptapta, jiwapxatawa. Janiwa, jiwapxatawa sixaya. Jumanakax jaytapxañama. Jiwañ munapxtati. Jani khitis, nayas janirakiwa. Tijapxama. Taykapa. Tayka kuns luraski. Jupa, wawapanakxar jipxatat k'awnanakar. Jupa, taykax jakañaniwa. Uka k'awnanakaru, machit wawanakaru. Jiwasapi, uka evangelio. Khitinakatixa waljanaka amuyapxiwa. Janiw walikti. Jiwatjama. Jumanakaw wiñay jakañaniptaxaya, amén, hermanos. Kunaniptasa? Vida. Jakaña, wiñay jakaña. Jumaxa taqi mayniru predicam. Ist'asakam, as iyaw sapxiti, o papinaka katuqapxan wiñay jakañ, jiwasanakjama. Amén, hermanos. Kunastix taykaxa ukham sarkani. Kuna jan ult'awis jutan ukaxa. Kamsis Tatitux arupana. Janiwa, janiwa uka taykaru. Uka wawas k'awns apam, janipiru taykaru. Tijawayatawa. Jumax jakañ munstaxa, uka tijam siw, tijam siw. Ukhamaraki, hermano. Jiwasanaka kunasti. Evangelio apaskasa iglesia tuqi, kunaw sutki ukaxa, kuna enemigo sutchi, jan walt'äwinaka, jumanakar aptapxristamti, aptapxristam janiwa, khiwna enemigo sayutaskpa, kuna sayutaskpan, jan walt'äwisa, kamsisa, janiwa, tijam taykaru, jupax siguiskakpan sas. Jan llamkt'amti, juma jiwañ muntati, aptam. Kamsañch muni. Tatituwa jiwasaru protestani. Jiwasan jakañasaru. Taqpachaninakaru. Jiwasanakax Tatitun arupi aptana. Jiwasaru Tatituwa imarakistani. Jiwasa jichhar mist'atana. Akhakamawa Tatitun arupa compartirakiñan, tukuyaraktana. Tatitur urasinsti anunciunak.